Ond dymuno fi rwan, mae Morgan Jones. Blwyddyn newydd dda, Morgan. Hei, blwyddyn newydd dda i ti, Tudur. Diolch iawn. Dolig gwych iawn, dyd i gwir. Adra am bythefnos yn diogi, bita, gwylio teledu, chwarae Wii, chwarae Xbox a chwarae plant. Bob dim, lle. Bob dim yn berffaith oedd. Ar ddechrau. Beth amdana ti? Adra ni. Adra ni. Nid lla gwell na goes. Nid lla gwell na adra na goes. Tafliad carag o drefod. Ddim yn rhy bell o gwbl na di. Na di. Blwyddyn newydd, be nes ti dros y blwyddyn newydd? Blwyddyn newydd, unwaith eto, adra. O'n i ar yn rhaid tan rhyw chwarter wedi hanner nos. A gwely dyn. Ac i gwely dyn. Gall iawn, gall iawn. Dwi'n 38 o'n leid. O, ie, ti'n gadw ben blwydd, dwyt? Ar y 9 ar 20, felly mae'n rhywbeth i wneud rhwng dolig a blwyddyn newydd, sef dathlu. Diolch ti. Diolch. Ond ran anrhegion, sio ti'n mynd cael anrhegion cyn gystal, siwna gwyt? Mae yna dueddiad oes i bawb, dwi'n siŵr bod pawb adran unieithio hyn sy'n cael ei benblwydd dros dolig. Mae yna dueddiad i bobl roed un anreg mawr i chdi yn ytrach na 2 fawr. Ie. Ond oes, mae Catrin yn cael benblwydd yn ei ddrwyd fi. Dwi'n bod hapus ti, Catrin. Ti'n 38 efo? Na gwyt. Ti'n 19 ti di. Ie, mae yna dueddiad i gael llai o'n rhegion, ond gen i wraig gymnasgar hael iawn. A phlant hael iawn hefyd. Lwcus iawn, felly. Oedd y plant yn fodlon y fe anrhegion? Oedd y plant, wel, gobeithio bo nhw. Ie? Sean Corn wedi bod yn brysur iawn yn chwilio am bob dim dan hael ydyn nhw. Mae'r plant yn hapus iawn a finna'n cael rhannu'r Ti'n ei am siopio? Dwi'n un gwych am siopa dolig. Wyt? A gen i egwyddor, dwi'n mynd ar gyfil siopa. Diolch i dechnoleg y ganrif hon. Dwi'n pennu diwrnod neu brynhawn rhyw ganol hydref. Dwi'n ista wrth y nes gan nghyfrifiadur adra ac yn neud yn siopa dolig i gyd yn effeithiol. Wedyn ista yn y soffa yn croesawu'r fania yma. Drw fi sagfyr. O, pawb yn hapus ar bwysantau di peth? O pawb yn orfaleddus yn yng ngwynab i. Da, yn dy wynab di, de? Ie. Wel, da ni wedi gorffan degawd o'n do? Do. Be oedd uchafbwynt y degawd i chdi, sa'ch ni'n dweud? Uchafbwynt y degawd yn bersonol? Yn gyffredinol? Yn bersonol i ddechrau, te? Yn bersonol, wel, i mi yn bersonol, mi oedd hi'n ddegawd o ddechrau cyflwyno sgorio yn 2001. A dwi'n dal yn rhan o'r tîm sgorio, felly'n naturiol mae wedi bod yn ddegawd o grwydro'r cyfandir, cael profiadau, plesera na fyswn ni byth i gallu prynu, cael cyfarfod yn ser, cael mynd i weld y gema pêl-droed mwyaf yn y byd. Be well yn de, fel proffesiynau mynd i grwydro'r cyfandir, felly mae wedi bod yn ddegawd pleserus yn hynny beth, yn sicr. A be yn gyffredinol, ta? Yn gyffredinol, wel, yn anffodus, mae wedi bod yn ddegawd yr yfelad i draws y byd, trychineba, ond ar ochr gadarnhaol, dwi wedi crybwyll technoleg. Mae technoleg wedi gwneud bywyd gymaint haws. Dwi'n y mobile phones, ti'n gallu e-bostio pobl ar dy ffôn, ti'n gallu prynu dy beth adolyg i gyd ar y we, felly. Ti'n y bobl trist na fod y iPhone neu dy Blackberry neu felly? Dwi ar fi yn prynu iPhone. Felly, yndw. A yn ogystal y ffôns arall. Cystadleuol iawn i'r eich marchnad, oes. A sgorio wan, ti wedi gweithio hwnna ers 2001, o'ch chi dweud. Beth chi wedi uchafbwynt sgorio dy bod i chdi? Uchafbwynt sgorio fi, cyfarfod Paolo Maldini yn bersonol, achos fod i'n arwr pêl-droed ers dwi'n hogyn ysgol. Mae'r deyrngar i AC Milan, mae wedi regorad i bellach, wrth gwrs, ond fod i'n arwr i. Am ddiffynwr, hogyn teyrngar a hogyn iawn. Ges ti gweld Beckham mae'n siŵr do? Ges i gyfweld Beckham sawl tro do, a Beckham cyn ddyfadol Real Madrid. I dod yn gyfarwydd â sgorio oherwydd yn presenoldeb cyson ni yn y Bernabéu, felly gweithio'r ffaith bod o'n chwarae dîm bach dros y ffin. Lloegar, rhywun? Oedd o'n iawn, lle? Oedd o'n hogyn iawn, oedd. A ti ymlaen i'r degawd nesaf, beth yn y beth yn y ddigwydd? I aros efo pêl-droed, dwi'n gobeithio'n fawr iawn. Mae yn y degawd nesaf, y gwelwn i Cymru o'r diwadd. Yn cael lle mewn cwpan y byd, neu gystadleuaeth neu bencampwriaeth Ewrop. Felly mae'n obaith lini does efo'r cnwd o ddawol yma. Wel, mae'n gobeithio na Simon Church sgorio ddoed o. Simon Church yn erbyn pwy, di? Erbyn Lerpwl! Yey! Andy King sgorio Carly Erfyd, mae'n obaith di? Do, ond Mae Ramsey chwarae dda. Mae Ramsey yn chwarae dda gan datblygu yn gwella, dri. Yndi, bendant. A cwpan y byd? Cwpan y byd 2010, fysa ti'n meddwl bod Lloegr di ennill yn barod bysat? So rwy'n yn meddwl bysat? Bysat, ond dwi wedi rhoi archeb am Grys, Unol-Daleithia, Algeria a Slovenia yn barod. Do, ar y cyfrifiadur yna. Ar y disgwyl fan. Po ti'n mwytho hi? Swn i'n syni gweld Sbaen eto. Sbaen? Sbaen, so mae'n llawn talent unigol di bod ers degawdau dyn nhw, ond y methu ennill tan tro dweitha yn Ewrop, wrth gwrs. Torres a Rogia. Torres a Rogia, David Villa, mae meddylfryd o ennill wedi cyrraedd bellach Sbaen. Be am Beckin Surprise, illa? Beckin Surprise? Ie. Diego Maradona. Wel, dwi'n mynd i ddweud Treitha Ifori sy'n denill. Treitha Ifori? Byd. Wel, gan i weld sy'n anw mis yma, de. Drogba Rogia dwi'n fydd sy'n denill. Wel, yn unig fantais Lenny ydi bod Drogba Rogia yn mynd yn gadael Chelsea am ryw fus. Maen nhw'n chwarae'n Cwpan Cenedlaeth Affrica. Hwnnw o'r taid mis yma, fe dy Dave. Ar y degfad o Ionawr tan diwedd y mis, felly mwy eist ar soffa.